Ja. Dobro jutro. Svi smo se probudili malo i šta nam prva stvar što nam treba ujutro je naravno poslije umivanja je dobra kafa. Tako da ćemo vam napraviti neki kratki klip kako se pravi kafa na bosanski, turski, koji god način. Svaki ima neku svoju, naravno, proceduru pravljenja kafe i mi ćemo napraviti kako smo se nas dvojica ovdje navikli da pravimo. Tako da prva stvar što je vrlo jednostavna, naravno se nalije voda, sada to je isto ovisi naravno koliko, ako pijete sami, ne trebate napuniti puno, napravite možda 2 dek, 3 deca vode, koliko god vam treba. Ako vas je dvoje, onda barem 4 deci, a ako vam dolazi po posjetu, onda naravno napunite do vrha. Palimo naravno plin i stavljamo vodu, kafu, džezvu sa vodom na šporet. Eto vidite, imamo malo turskih riječi, malo njemačkih riječi. Sada je ovisi, svaki ima svoju proceduru pravljenja kafe, ako ne volite sa šećerom, ne morate naravno stavljati šećer, ja mislim da je šećer neophodan, pozivamo se pravi crna kafa, ipak to nije nekakav americano ili kao što Njemci prave, ovo je gorša kava, tako da ja lično volim staviti malo šećera odmah u kafu, jer jednostavno poslije kome nije dovoljno, može se naravno, svak može sebi dodati koliko mu treba, ali barem ako pravimo u ovom slučaju kafu za 2 osobe, onda se treba staviti barem 2 čašice šećera, male naravno, kašike šećera, i ako je kome nije dovoljno, onda se naravno to može malo podebljati kada se već kafa servira. Sada što se tiče dodavanja kafe, to je sada potpuno vaša, samo zbog čega sam stavio šećer sada, naravno to što je dobro da se šećer rasporedi po cijeloj vodi, jer ako neki ljudi koji prave, voli staviti šećer na kraju, onda meni barem lično se to nije u redu, jer se stavi onda ili kockica šećera ili kaščica šećera u kafu i onda se on spusti skroz dole i jedino na kraju što imate ispod je taj toz gdje se spusti sva kafa i šećer ispod dole. Onda šećer se vrlo slabo rasporedi gore, tako da je gore onda kafa vrlo gorka i onda sve što pijete dole je sve slađa, pa također se više napravi takozvani izraz šerbe, možete pogledati šta je to na Google, tako da meni, barem lično, se to ne sviđa. Također, što se tiče pravljenja kafe, neki voli odmah staviti kafu i da kafa cijelo vrijeme ključa, to je također naravno moguće. Ja lično volim staviti kafu na kraju, kada ovdje voda ključa na koliko 100 stepeni, koliko već, ja mislim, ako se sjećam hemiju, i onda poslije toga se kafa po meni bolje i rasporedi, jer ako ti odmah staviš, neka zrna kafa se onda ipak ne rasporede kako treba po vodi, tako da možda će vam neke mali komadići, zrna kafe se neće kako treba razgraditi, ali eto naravno svak pravi na svoj način, a mi ćemo samo, kao smo rekli, mi ćemo pokazati kako smo se to nazvali ovdje navikli da pravimo kafu kada smo radili skupa na projektima i to je to. Sada naravno samo se treba sačekati da se voda proključa i onda kad voda proključa ćemo nastaviti sa procedurom. A ništa, evo, mi ćemo probati tu bosansku kafu. Zlatna džezva pravi se u Vispaku, mislim da u Visokom, poznato također po najstarijim svjetskim piramidama koje su bile vrlo popularne sa ruskim turistima prije nekih 10 godina, koji su poprilično vjerovali u to, ali dobro, nije važno. Meni se čini dosta kvalitetna kafa kao prvo, a također čuja se zove Zlatna džezva, eto, imamo džezvu, vidite, ako budete išli kad negdje po Bosni ili ostalim dijelovima Balkana, nekakav je ili za sebe suvenir ili da kupite za nekoga ko vam je blizak, kupite ovako mali set i onda imate džezvicu i par filđana, ako želite naravno za sebi, za svoju porodicu, a kao što smo rekli isto može biti i fin poklon, podarak koji hoćete
nekome da kupite. Vidite ovdje u ovom slučaju najvjerovatnije ovdje su kocke šećera, tako da se to može tako servirati, a možda su čak i rahat lokomi, da to je isto, meni možda ujutro ne paše jer je malo previše preslatko, ali ima ljudi naravno koji vole i tako, koji rahat lokom, dakle da serviraju uz kafu, tako da isto mislim da je to dosta prikladno, možda ne toliko na jutarnju kafu, ali kakvu popodavsku zasigurno. Evo, eto imamo još samo ovo smo htjeli da vam pokažemo, dakle ovo su lokumi ili rahat lokumi, kako god vidite, vrlo velika doza šećera, tako da se ovo može servirati uz kaficu, tako da možemo ih naći, mislim da po cijelom Balkanu i možda čak da kažemo gdje god da je bilo prisutno Osmansko carstvo u nekom periodu kroz istoriju, dakle to se zadržava, tako isto jedna prikladna stvar što se može servirati kad pijete kafu i mislim i u Sarajevu ako ćete piti kafu na Baščarši gdje god koji grad ima god ima čaršiju, 99% je da će vam servirati kafu sa barem jedan ili dva rahat lokoma. Eto mi u ovom slučaju imamo lokom iz Makedonije, jer to sam namjerno spomenuo, znam da imamo jednu studenticu koja više zanima ta makedonska kultura. Evo dobro, sad polako sačekali smo malo, voda već ključa, ja ću smanjiti plin u ovom slučaju, ali ću ostaviti da je barem na nekoj laganoj vatrici, tako da voda još uvijek ključa, što je isto vrlo važno da bude dobra kafica. I ništa, onda, eto, mi smo sad otvorili te kaficu, tako da malo moramo paziti. Hoće li to previše preključati? Ok, skoro nam je. Ovo isto morate vrlo paziti kad budete pravili kafu, jer vrlo često kad voda proključa, može se desiti da vam se kafa razlije, ali ako vam se to desi, to nije ništa neobično, to se desi svakom čovjeku koji pravi kafu, tako da se apsolutno tu ne sekirajte, to se desilo apsolutno svakoj osobi koja je pravila kafu na ovakav način. Ništa isto kad budete pravili kafu, naravno ovisi koliko ljudi vam dolazi i ko voli jaču kafu, ko ne voli previše jako, ja ne znam, ne volim ni prejaku ni premlaku, tako da možda da stavite jednu kašičicu kafe na 1 decilitar vode, a naravno ako vam dolazi više ljudi u posjetu, onda jer naravno džezve nisu od 1 litar većinom, onda naravno dodajte kakvih 6, 7 ili koliko god vi mislite, onda jednostavno servirate manje kafice, možda od 1 decilitar kafica, onda bude kafica naravno jača. Ništa, sad ćemo malo sačekati tu. Imamo ovdje malo specifičnu džezvicu, dakle koja je malo duža, tako da moramo sad malo samo paziti da se to sve kako treba raspodijeli i evo ga. Sad će se kafica polako početi spuštati dole, tako da jedina stvar što moramo sad naravno da sačekamo je da se kafica raspodijeli u vrućoj, vreloj vodici i moramo paziti, još uvijek vidite kako kafica se diže cijelo vrijeme što je vruća voda, vidite ona ključa sve jer imamo ispod još dole malo imali smo toplotu, primali smo isto jedno vrijeme i na laganu vatru, tako da kafica još uvijek ključa i diže se dole, vidite, ja svaki put kad promiješam kafica se još uvijek diže. Tako da ćemo mi uglavnom sad moramo paziti da nam kafica se ne prelije i biti vrlo pedantni i pozorni, ali moramo naravno da što više puta tu kaficu da promiješamo, da se naravno sve to, da se zrna kafa ne koncentriraju samo na jednom mjestu. Jer onda kafa neće biti toliko kvalitetna i neko će dobiti vrlo dobro, a neko koji će piti zadnji neće baš dobiti najkvalitetniju kaficu. Uglavnom to je sada to, mi smo uspjeli da napravimo kafu i nismo uspjeli da prolijemo, što je također vrlo rijetko u jutarnjim satima. I sad jednostavno ovdje sačekajte samo da se kafica spusti i sačekajte barem nekih 5 minuta
I onda ćemo poslije, samo još zadnja zaključna stvar je da servirate kafu i to je to. I onda ste spremni za početak dana i za sve obaveze koje vam slijede. Eto, to je to. Za sada je to uspjeli. Kamo nekih 5 minuta, što je vrlo važno jer toz se mora spustiti. Jer nije, mislim, barem meni lično nije u redu da serviram nekome kafu sa tozom, iako znam mnogo ljudi hoćeš kafu i napraviti kafu na vrat na nos i onda imaš, kad piješ kafu, pola toza i pola kafe, tako radi. Sačekajte nekih 5 minuta da se toz spusti. Eto, to je to od mene. Evo sad smo malo sačekali da se toz spustio i sad ćemo, samo još moramo jednu stvar da uradimo, da serviramo kafu. Eto, stavite ovako, jednu kašičicu, ovako. Prvo stavite ovako, onda još drugu čašicu, šalicu, kako hoćete, možete na hrvatskom, na bosanskom, na srpskom, kako god vam više odgovara, koji god jezik studirate. I onda jednostavno serviramo kafu. Pogledajte kako je vrlo važno da se napravi dobra pjena. To je isto po meni vrlo važno za ukus kafe. I ništa, ja lično ako imam posjetu, prva šalica ide onome ko ti je najdraži, da on dobije najviše pjene. U ovom slučaju je to gospodin koji je snima klip i vidite kako to fino sve ispadne kafica. I još onda u ovom slučaju dodam sebi i to je to. Sada smo spremni da pijemo kafu i malo popričamo i da počnemo dan, tako da prijatno. Sedaj pa še v slovenskem jeziku, torej sedaj smo zadnjih par minut smo delali klip v BHS, kako srbo-hrvaškem jeziku, kako pripraviti dobro balkansko, bosansko, turško, sančaško kafu, kakorkoli že. In sedaj bomo jo tudi servirali. Čeprav mogoče pred nastankom Jugoslavije takšen stil pitja kave ni bil popularen toliko na področju slovenskih dežel v delu Habsburške monarhije, Avstro-Ogrske kasneje, se je potem z nastankom Jugoslavije 1918. leta tudi takšen način kave, mislim, da se je postal precej popularen tudi na področju Slovenije. Prej je bila ta bolj dunajska šola kave, pitja kave, potem pa tudi zaradi preseljevanja vse več ljudi, ki so se naseljevali v Sloveniji, predvsem iz Bosne in Hercegovine, ker so številni delali na gradbiščih, ženske so prihajali kot čistilke ali pa pač mešani zakoni, se je tudi takšen način pitja kave precej razširil tudi po vseh raznih slovenskih mestih, tako da bomo sedaj spili eno jutarnjo kavico, ki nas bo, upajmo, poživila in nam naredila ta snežni dan še malo lepšim. Eto, uživajte in dober tek s kafico, pa s kakim mokom tudi.